Hi ruol hmun hrang hranga hung, khaw hrang hranga mi bakah Sakawrdai nu le pa ditum tak tak hi laia ei inhmu khawm hi lawm um kei ti a. Ka hun hi kan hnuk dawk el ding am a ni aw ti ngaituona ka nei a. A san chu zani tan thawk khan ka khuosik a. Tu khawm hin ka um hin hoi naw zing a. Ana chu pasal mi ruot ve um sun. A Sakawrdai pa, a Sakawrdai a tak khawm hin thuhrilna hun khawm innei ngai reng reng lo. A zuk inhnuk dawk san kha ka nuom naw leiin hi, taksa inthin dar dar pumin hi hun hi ka la hung hraw hram a nih ti kha ka lei hril hmasa ni sien la chun ei conductor khan taksa hrat nawna khel tieng panga, Pu Thanglur kha a hun kha tawi a ti khawp el a. Ka hang bawk sik ni sien la kei chun minute 15 khawm ka hril hne naw dinga ka hei ngai a nih. Le hi thil hril hi, thuhril hi thiem an tak a. Eini hai lem chu thuhril bek bek ngai lo ei ni leiin a ieng an thawka ṭan ding am a na ti khawm hi hriet thiem intak ka ti a. Ana chu vawizan ni campaign hun tawp taka kharna thil pakhat ka hril nuom a um chu. Mi zat, mi nei zat hi MLA ei nei ve ta, ei nei biela hin. A Sakawrdai bik ang khawma thu zuk hril inla poi bek bek naw dinga kei ngai a. A Sakawrdai pa nina inthawk khawma. Hi hi Sakawrdai bik hi Pu J. Thankunga huna development bak kha. Pu J. Thankung, Pu Zote pa ina hma a lak bak kha HPC huna Civil SDO ei ti hai, SDPO ei ti hai nei a nih a. Ana chu Sakawrdai mi hi ei var thei tlat nawh. A hi tieng pang neka a khawlai khawlien lem a nih. Ngai poimaw tlat, suktling nuom tlat zing ei ni hi mak ka ti. Vawisun hin Sakawrdai nu le pa hai har thar ei tiu. Eini neka len anga ngai tlatna. Eini neka ngai poimaw tlat. Hnam thisen ina an chawk office pahni khawm mi sukpuitling pek nuom lo hai ina. A neka post chin lem Civil SDO neka BDO chu an promotion na hnung, an maksanna hnung a nih. Ngai poimaw tlat um tlatna. Chu ngai popo mi thaw pektu MLA ei nei zie hi ei vang nei am ka ti ding, ei vang doi. Ngaituona hmang ei tiu ti chu a point hmasa taka ka siem a nih. Ka khing hrim hrim lei ni loin, ka ngaituona bit em leiin, pangin hoi naw sa san ku chu ka lo khekpui a nih. HPC chungchanga, aw, HPC chungchang ka hril hmain. Vawisun ni hin Sakawrdaia kha hma met an thawk khan campaign boruok ka um hlak a. ACDP i dong ding chun MNF a um rawh. MNF in naw chun ACDP dong naw am a ni ti hai hi an ri hlak a nih. Sorkar development program a ni leiin mani mansa a pai tum tlat sorkar development program. ACDP khawm mani sorkarna mani MNF an thawka kher khera va dong dinga mani pocket money a anga hmanga hienga mipui mi sawitu hai hi vawisun ni hin ban malmak ngam ta ngei tiu. Cheng 25,000 an sem a zan khan ka hril ta. Kum khata ni 365 um a. Kum nga sungin ni 1825 um. Cheng 25,000 an sem chun nuoi 7.3. Naupang khawm nuoi 7 pe rawh, ieng tik khawmin to del naw ni. A pieng hlim khawm. Hieng hin maw an pocket money an thawka an ni ta nga ngai a. Party suklenna dinga hmanga mi hlem kuoltu hai vawisun ni hin vote nawk ei bat. Ei bat naw zie re chi ngei tiu a, ṭhang la thar ei tiu ti hi ka hril nuom a nih. A tawp taka HPC chungchang hi zan khan ka hril ta chu hril nawk ka nuom. Election zat zatin chuongchun khang khan ti um a, party hlak hi ei thawpui rawn ta chuong chu khang kha ti ni hlak. An dik. HPC hin ieng party khawm thawpui naw nei ta naw, MNF a thawpui ta. Congress khawm a thawpui ta. Agreement ei sign zatin, hi a court hi sukpuitling ning a ti ti ei sign zie, an ziek zie. Sawrkarna an chang ta chenga, an sukpuitling le puitling naw chu a hretu ei ni naw vawisun ni hin. Ieng chen am ei phak a. mi keidarna ding le mi ṭhedarna ding bakin kha kan hmang ngai nawh. Mi keidarna ding char. Chuleiin chun ei IPS officer bang ta, Pu H.T. Sanglienin, Bawia, var ta ro, a mi ta, L.H. Thangaina um lai. Mi poisa naw inchuna hin ṭhe ṭhe ta naw ro. Hi Sinlung Hills Council khawm hi mi poisa naw inchuna hin ṭhe ṭhe ta naw ro. Poisa naw inchu hai an ni kha. Var ta ro mi ti. Ka lungril chu a na tho. A na chu a nina char a nih. Iem a na, chairman an ni zat an mi kei khawr a. Sinlung Hills Development Council a ni lai inthawkin chairman-in faction a siem pei a. Vawisun in bo ta naw am a ni mei ti laia, vawisun a pieng nawk hi ieng lem a na, mi poisa naw inchuna a ni hi, var ta ngei tiu. Ka lungril a na, ka puok deu chak a nih vawisun chu. Chuleiin hi lungril hi, hi lungril hi, mi na, anni hamṭhatna ding amanih, anni tlangvalhai, tuortuhai, martyrhai, inzana khawm nei loa, hienga mi sawisaktuhai chu malmak ngam ei tiu ti hi ka hril sa nuom a nih. A hlek hlekin a hluk hluk a hring a ti ang deu hlekin. A ṭha naw ti hriet zing laia va zawm hram hram tum khawm khu hi indikin ka hriet nawh. HPC hi zuk hril ve mei mei lang hi, a hmingin pawl 10, BA kan thaw ve, kan zo ve inthawkin. Tukum hi HPC politics-a chu kum 27 ka lo fe ve puina a ni ta. Hun inthim chang le hun eng chang khawm a um. HPC-in hun harsa nei chang khawm a um, a tuok chang khawm a um. HPC el khela ramhnuoia dam lo thei loin lut chang khawm ka nei. Sakawrdai mi hieng laia mi chun in mi hriet vawng ka ring. Hi tuorna hi hnam ei ram hieng laia damdawkna dinga ei tuorna hi mi ṭhenin fimthu thawna nan mi hmang khawp hi chu lungril hi a na thei el. HPC khawla min um a, a tu pawl i mi nan ti lem hin chu don ṭul hi ka chak hlak. A na chu kan sum hlak a nih. HPC hi maw, martyr thisen party a nih ti hi an hriet naw a ning a tih, infiemna khawma hmang ngai lo ding a ni hi hi. A tuortuhai an inza um em el, ka ruolhai, thim thlanda mi zalpui, mi lo zal tahai, martyrhai, inza um ta lo. Hi hnam party fimthawnan hmang ta lo dingin ka ngen a. Chu khela chun sum zawngna hmang nawk ta lo dingin vawisun nia mi tam tak hi kan cha sa a nih. Annawchun martyr chun martyr dang a ko nawk hlak a nih ti hi hre bawl ro hai se. Dawi naw kan ti. Kan unauhai, kan sinthawpuihai, vawisun nia umzie bo a siemtuhai hi, hienghai hnung hi vawisun ni hin kan la zui ngam a, kan martyrhai, tlangval thihai, an thisen hi kan la sui zui ngam zing a nih tiin ka hun zuk suktawp ka ti, ka lawm e.